A croeso i'r fideo hwn sydd yn olrhain hanes Gŵyl Gwrw Llanbed y Pont Steffan, ac yn ymuno gyda fi heddi mae aelodau o'r Ford Gron lleol, sef Rob Phillips a Rhys Jones a finne Andrew James Davies. A dyn ni'n mynd i sôn chydig am yr Gŵyl Gwrw yn Llanbed. Ac yn gyntaf, eisiau gofyn i Rob i jyst sôn am rhywfaint am hanes yr Gŵyl. Wel, oedd e'n ôl yn 2014, o'n i wedi dechrau trafod wneud digwyddiad gwahanol yn Llanbed. O'n i wedi bod i cwpl o wyliau gwrw o gwmpas Cymru, diddordeb bach yn bragu a diddordeb bach yn cwrws. Felly awgrymus i bod ni'n cynnal Gŵyl Gwrw'n hunain. Y syniad oedd bod ni'n cael cwrws lleol mewn a cyflwyno nhw i'r gynulleidfa yn y dre. Felly athon ni ymlaen wedyn i drefnu'r Gŵyl am amser anarferol y flwyddyn, sef mis Chwefror. Fel arfer mae gwyliau cwrw yn digwydd yn yr haf neu'r Hydref, ond yn un teimlo bod y calendar yn Llanbed yn mis Chwefror chydig yn wag, felly oedd yna bach o fwlch yn y marchnad fel petai. Felly athon ni nawn i drefnu'r Gŵyl Gwrw cyntaf mis Chwefror 2015 yn neuadd y celfyddydau ar gampws y Brifysgol. Rhys, allwch chi sôn rhywfaint am y digwyddiad cyntaf? Wel, yn anffodus, nes i fethu yn cyntaf, ond be o'n i'n weld oedd yn ardderchog efo hwn oedd ddim jyst bod yn dod â gweithgarwch arall o digwyddiad arall yn Llanbed, ond bod o hefyd yn codi proffil o Ford Gron yn y dre ac yn yr ardal, yn tynnu sylw at y cyfoeth o gwrw sydd ar gael ar ledled Cymru, ond hefyd yn codi arian i achosion da. A dwi'n yn siŵr faint rhwng yr holl Gŵyl Gwrw mae y Ford Gron Llanbed wedi drefnu, faint sydd wedi cael ei codi dros y blynyddoedd, ond mae yna sawl elusen heddiannol iawn wedi elwa o'r Gŵyl Gwrw. Os ni'n meddwl bod e'n bell dros 10,000 o bunnoedd wedi codi gan yr wyliau gwrw i gyd, sydd wedi bod yn rhedeg nawr dros 5 mlynedd, mae 6 Gŵyl Gwrw wedi bod. Bob un wyliwr yn llwyddiant, oedd yr un cyntaf yn llawer mwy o lwyddiant nag o'n i'n disgwyl. Mae'n deg i weid, fi oedd yr un oedd yn gweud fi'n credu bod hwn yn llwyddiant, pawb arall yn bach mwy pwyllog ac eisiau ni'n siŵr bod ni ddim yn gwario gormod. Ond fel oedd hi'n digwydd, werthon ni allan ac rhaid ni hala aelod mewn car draw i Landeilo i bragdi Evans i nôl gyflenwad ychwanegol, ac ar ben hynny o rhaid ni clirio pob botel cwrw Cymreig oedd gyda nhw yn y co-op allan. Felly oedd ein llwyddiant mawr, a mae gyda i fan hyn gwydr arbennig o'r Gŵyl cyntaf yn 2015. Pob blwyddyn ni'n cynhyrchu gwydr arbennig ar gyfer yr Gŵyl, gyda dyddiad a logo ychydig yn wahanol. Mae pob un sy'n dod yn cael gwydr i gadw o'r ddigwyddiad. Felly fi'n eitha balch o hwn yr un cyntaf. A dwi'n credu bod e'n wir i gweud bod e'n ddigwyddiad sydd yn tynnu'r holl dre at ei gilydd yn tydi, a mae'r gymuned i gyd yn cefnogi'r Gŵyl erbyn hyn. Yn bendant, yndi. Mae'n tynnu dre, mae'n tynnu sefydliadau fel camera i mewn. Mae hefyd yn dangos y berthynas agos a clos yna rhwng y dre a'r Brifysgol. Mae hefyd yn ffordd da iawn o gefnogi siambr fasnach Llanbed, oherwydd mae'n tynnu bobl i mewn am y diwrnod i Llanbed i'r dre, felly mae busnesau'r dre yn elwa o gael gymaint o bobl i mewn ar y diwrnod. Oherwydd dyna sydd dda efo'r Gŵyl Gwrw, mae'n cychwyn am hanner dydd a mae'n cario ymlaen wedyn tan 11 nos. A wedyn, da chi'n mynd disgwyl i bobl fod yna drwy dydd. Be sy'n braf ydy, maen nhw'n gallu popio mewn ag allan fel maen nhw isio. Felly maen nhw'n cael cyfle gael blas ehangach o be mae tref hyfryd fel Llanbed yn gallu cynnig fel tref marchnad, ond hefyd tref hanesyddol yn Heredigion. Ac oedd y cwrws yn bwysig iawn bod i fi, bod ni'n dewis cwrws o Gymru a cwrws lleol cymryd y gallwn ni. Felly yn yr Gŵyl Gwrw cyntaf, gathon ni cwrw o 2 fragdi yng Ngheredigion, sef bragdi Mantl yn Aberteifi a bragdi Penlôn yn Ceinewydd. A gathon ni cwrw wedyn o bragdi Evans draw yn Llandeilo. Felly dros y ffin yn Sir Gyfyrddin, ond dim yn rhy bell i ffwrdd. Ac ers hynny, dyn ni wedi sicrhau bod pob cwrw ni'n gwerthu yn yr Gŵyl Gwrw, a mae wedi bod degau a degau ohonyn nhw wedi dod o fragdau yng Nghymru. Mae'n dda bod ni'n hyrwyddo cynnyrch Cymreig a hefyd dangos beth yw'r cyfoeth a'r dewis o gwrws a seidrs a steils gwahanol sydd ar gael.
Ac dwi'n credu, Rob, bod ni'n mynd i flasu ambell gwrw o Geredigion yn y man. Ydyn. Reit, wel nawr ni'n mynd i trio cwpl o gwrws gwahanol o Geredigion. Mae gyda ni enghreifftiau o 2 bragdi, sef bragdi Mantle yn Aberteifi a bragdi Penlôn yn Ceinewydd. Yr un cyntaf yw bragdi Mantle, a ni'n cael gwydyr o Hoodwinked, sef y lager maen nhw'n cynhyrchu, a mae'n flasu'n braf iawn yn y marn i. Ond mae pawb wedi cael tracht bach i drio. Mae fe'n gweud bod e'n ysgafn. Ni wedi gwerthu hwn yn yr Gŵyl Gwrw o'r blaen a wedi mynd lawr yn dda. Felly, beth i'r ewis? Eich da. Wel. O, mae hwnna'n yfryd. Blasus. Mae'n ysgaf. Di. Braf yn noswaith o haf. A diolch yn rhy felys. A beth sy'n gret, mae'n gael fel botel neu yn y ceg. Felly, mae modd cael nhw am tafarn weithiau, ond mae'r fersiwn o botel yn lyflu, mae'n gweud. So, rhyw syniad faint o gwrw a lager mae'r cwmni na, y bragdi na, yn ei gynhyrchu? A pob un o bragdau Ceredigion eitha bach. Reit. Maen nhw gyd yn cael ei ystyried fi'n credu yn microbreweries, nôl y gyfraith, sy'n olygu bod nhw'n talu llai o dreth, sydd yn gret. A hefyd, mae hwnna'n galluogi nhw i ganolbwyntio ar cynhyrchu batches eitha bach o pethau mwy arbenigol. Felly, mae'n lager, ond mae'n wahanol iawn i fath o lager bydd ti'n cael o gwmni mawr, achos mae'r holl broses, mae'r holl ffordd o wneud yn wahanol, yn dyfa. OK, so Rob, beth yw'r cwrw nesaf sydd gyda ni fan hyn? Mae'r ail gwrw, o'r un bragdi, o bragdi Mantle yn Aberteifi, hwnna di cwrw oren nhw. Mae'n eitha cryf, dismantle, mae'n 5.8%. Felly, fel chi'n fod o'r lliw, mae fe'n wahanol iawn i'r lager ni newydd cael. Eich da. O, gorffen y chwerw, yn Yndi. blasus iawn. Yn y man, fath o gwrw ti'n yfed o'r lloch ar tan. So, falle cwrw hydref neu cwrw geiaf, ynddo fe? A ti'n gallu blasu'r gwenith yn dod, mae'n cadw o ddod. Mae'n hyfryd. Mor wahanol. Di. So, efo cwmni fel Mantle, felly, ydyn nhw'n arbenigo mwy mewn naill na'r llall, neu ydyn nhw'n, dwi'n meddwl, gyfartal o ran be maen nhw'n werthu a be maen nhw'n ei gynhyrchu? Wel, mae rhan fwy o bragdau bach, fel arfer, ddim bob un, ond fel arfer, maen nhw'n arbenigo yn cwrws. Anamol iawn di'r bragdau bach sydd yn gynhyrchu lager. Achos mae lager fel arfer yn product mwy cyffredin, mwy mass-produced fath o beth. Ond mae Mantle yn llwyddo ni y ddoi. Maen nhw'n gwneud cwrw a maen nhw'n gwneud lager. A fel mae'n digwydd, maen nhw'n gwneud yn llwyddiant o'r ddoi. Maen nhw wedi ennill yr enghraifft, mae hwn, y cwrw wedi ennill y Great Taste Awards. A mae Hoodwinked y lager wedi ennill gwobrwyd am Sibr, sef Cymdeithas y Bragwyr. Felly, maen nhw'n llwyddo i arbenigo yn y ddoi nhw, i fod yn onest. Wel, da iawn, Mantle. Cwrw nesaf sydd gyda ni o fragdi Penlôn, ia? Ydy, bragdi Penlôn yn ardal Ceinewydd. Nawr mae rhai yn cynhyrchu cwrws wahanol iawn i Penlôn. Mae'r cwrws Penlôn yn bottle condition, sy'n olygu bod nhw ddim dwi'n ofnofalus iawn wrth allwys nhw, achos mae'r sediment yn aros yn y botel. Mae'r cwrw dal yn bragu fel petai yn y botel, felly chi'n goffod cadw yn y ffridge, a wedyn bod yn ofalus iawn wrth allwys neu fel arall, gewch chi sediment sydd ymharu ar blas y gwrw. Ond mae'n cwrw diddorol, mae'n cwrw gyda mel a cwrw gyda grig, felly mae grig mel, so mae'n flas eitha diddorol. Mae werth trio fe'n nad. Eich da. O, mae hwnna'n neis. Blasu mil, syth ben yn dod. Mae'n rhaid i ddweud, mae'r lliw yn hyfryd, yn dydi? Mae'n rhyw liw euraidd iddo fo. So, ydy hwn yn un o'r rei mwyaf poblogaidd Penlôn? Wy'n credu bod hwn wedi bod yn mynd ar sbel. Mae rhai Penlôn ddiddorol, mae nhw'n enwi rhan fwy nhw ar ôl rhywbeth yn ei gylidefyd. Felly mae rhai fel enw fel Ramnesia yw'r un o'r rhai mwyaf cryf. Mae Twin Ram dyn nhw, felly mae yna fath o patrwm i'r enwau. So mae hwn ychydig yn wahanol bod llun dafad ar y label, ynddo fe. Ond dyna di fel, fi'n credu dyna fel brand nhw yw rhywbeth yn ei gylidefyd.
Felly Rob, y cwrw ola byddwn ni'n trafod yn y fideo yw un arall gan Penlôn. Ydy, Penlôn Chocolate Stout. So mae hwnna'n dywyll iawn. Mae'n fath o gwrw sydd yn hen ffasiwn, eitha poblogaidd o hyd, ond rhywbeth sydd yn wahanol o'r unrhyw beth ni'n blasu hyd yn hyn. Mae fe'n chocolate stout. Nawr, unwaith eto, mae hwn yn bottle condition, so ni'n gwybod bod yn ofalus iawn o ran arllwys, fel bod ni ddim yn cael unrhyw sediment yn y gwydr. A beth sydd hefyd yn ddiddorol yn beth hwn yw y chocolate stout sy'n cael ei wneud gyda chocolate. Mae chocolate stout fel arfer yn cael ei wneud, cael y blas o'r fath o malt sy'n nhw'n defnyddio yn y mix fel pethau, yn y mash. Mae hwn, mae actual chocolate ynddo fe. So dwi ddim yn addas i bobl sydd ddim eisiau bwyta chocolate. Dwi ddim yn addas i figaniaid enghraifft. Ond mae e'n cwrw diddorol iawn o'n blas. Dwi'n hoff iawn o chocolate. Felly, na fi. O, hollol wahanol. Ydy. A ti'n gallu blasu rhyw goffi. Dydy, mae'n rhywbeth reit gwahanol. Ie mi. So, ydy hwn yn rhywbeth mwy arbennig y Penlôn, felly, y stout siocled felly o gymharu a be maen nhw wedi gynhyrchu efo'r cwrw euraidd arni blasu cynt? Wel, fi credu mae'n hen ddill. Mae stout yn fath o'r hen ffasiwn. Mae stout mwy enw beth oes yw Guinness, ond mae pob mewn o'r stout yn cysylltu stout i gywer efo. Mae stout yng Nghymru wedi bod yn eitha cyffredin. Mae'n hen fath o gwrw a rhywbeth bydde wedi cael ei gynhyrchu gan bragdau ar draws Cymru ganrifoedd yn ôl. A mae'n wych gweld y sylwadiad yn mynd gyda blas diddorol. Ac erbyn hyn, wrth gwrs, maen nhw wedi goffod bod bach yn creadigol, wneud rhywbeth wahanol. A dyna pam, ni'n cael rhywbeth yn gyda chocolate go iawn fe i wneud bach o wahanol o ran, wneud bach mwy delus falle yn y ffafel arall. A gallu bod hwnna hefyd yn dangosid bod tast bobl wedi newid hefyd dros amser, wedyn ydych chi'n gorfod cadw fo'n gyfoes er mwyn cadw cynulleidfa dal, gallu cynnig rhywbeth sydd yn draddodiadol iawn o ran i ffyrdd. Iechyd da. Iechyd da. So, dyn ni'n mynd i sôn ychydig bach nawr am y sîn bragu, y sîn cwrw yn Ceredigion, yng Nghymru a tu hwnt. Rob, mae ychydig o bethau ar y fod fan hyn. Ti eisiau tywys ni trwy rhai o bethau ti wedi dewis? Wel, mae gyda ni, ers wneud y Gŵyl Gwrw, ni wedi cadw y pump clip, sef y logo sydd yn mynd ar pumps ar gyfer y cwrw. Ni wedi bod yn llwyddiannus i gael cwrws diddorol o Geredigion. Yr un dyn ni ddim wedi llwyddo i gael i flasu heno ydy cwrw gan cwrw camel yn Blaen Camel. Ond ydy lager nhw, Hell's Lager, sef hwnna, a fel awr yn dda iawn. A fi credu na'r tro cyntaf yn unrhyw o'i gwrw, ni wedi gwerthu 2 gasgen o unrhyw gwrw. Felly, oedd hwnna'n llwyddiannus iawn. Nathon ni werthu yr un cyntaf, roedd yr ail un arno a gath hwnna i gyd hefyd. Felly mae yna cwrws diddorol iawn yn Ceredigion i gael. Ond wrth gwrs wedyn, ni'n mynd bach ymhellach wedyn. Ni wedi cael cwrws o bob gwrw o Gymru, yn y 6 mlynedd diwetha. Gan gynnwys rhai o Forganwg, o Sir Benfro, lan y gogledd o Llewyn, Canolbarth. A maen nhw gyd yn dod gyda styles a storis hunain. Dwi'n meddwl beth sy'n ddorol hefyd ydy sut mae y gwahanol bragdau mewn wedi defnyddio geiriau sy'n gallu cael ei defnyddio mewn unrhyw iaith. Dych chi'n meddwl am rhywbeth fel calon lan enghraifft ynde. Mae calon lan, fod hwnna'n Gymraeg, mae o'n calon lan sydd yn emyn wrth gwrs a sydd yn rhywbeth fysa pawb yn gallu uniaethu efo ynde. A wedyn mae gennych chi'n arall y fancw ynde, y tutti frutti ynde. Eto, mae hwnna'n Gymreig i ffordd, ond mae'n rhywbeth sydd yn croesi unrhyw ffiniau o ran ieithyddol ynde. A mae hwnna wedyn, pan ydych chi'n meddwl am y bragdau bach yma sydd yng nghefn Cymru, ydych chi'n gallu gweld wedyn bod gennyn nhw pêl llawer mwy na jyst yn lleol. Mae'n genedlaethol a hefyd yn rhyngwladol yn y ffordd maen nhw'n yn gwerthu i hunan ynde. A mae rai hefyd yn sôn am ein hanes a'n etifeddiaeth La Nossa Signora, sef y cwch, dwi'n meddwl, neu y llong gyntaf i ddod ag orennau i Gymru. Reit. Yr unfed ganrif ar 15, dwi'n meddwl, gan bragdi Tenby Harbour. A mae hwnna'n cyd-fynd gyda stori Dinbych Bysgod, dyna lle glaniodd y cwch, felly mae gyda ni storis diddorol iawn. Mae un arall sydd yn cysylltiedig â hanes Cymru yw Glamorgan Brewing, wedyn ni cwrw Jemima's Pitchfork.
ac wrth gwrs mae hwnna'n coffau y Ffrancwyr yn glanio ac yn ymosod ar Abergwaun, a Jemima Nichols yn arwen grŵp o fenwod i amddiffyn Pryden. Felly mae'r cwr yma hefyd yn sôn am eitem pwysig yn hanes ni. Ydy cwrw yn ffasiynol to? Fi'n credu bod i fod yn onest. Athyn ni trwy gyfnod lle oedd neb yn yfed cwrw, lager oedd popeth. Erbyn hyn, mae yfed cwrw yn rhywbeth sydd yn ffasiynol, a mae gyda ti gymaint o ddewis. Dwi ddim just mater o'r hen best bitter fel petai. Mae gyda ni cwrws gyda ffrwythau iddyn nhw, gyda pob math o flasau. Hyd yn oed rhain wedi cael un gyda marshmallows, felly yr un gan Tiny Rebel yn Gaerdydd. Felly mae yna gymaint o flasau diddorol, cymleth i gael. Mae yna ddigon o ddewis i unrhyw un yn oed hyn. A dwi'n meddwl beth sy'n ardderchog ydy bod y bragdau bach yma, wrth gwrs, dyn nhw'n gofod poeni gymaint am y byd mawr. Maen nhw'n gallu arbrofi llawer mwy. Felly maen nhw'n gallu fynd ar ôl y cornel mwy arbenigol o'r farchnad. Wedyn, dyn nhw ddim yn teimlo bod nhw'n gofod cystadlu yn erbyn y bragdau mawr, oherwydd maen nhw'n cynnig rhywbeth gwahanol a rhywbeth mwy arloesol a mwy arbrofol. Dwi'n meddwl bod hynny yn rhoi cyfle iddyn nhw wedyn dangos i doniau yn lleol ac yn genedlaethol ac yn dangos bod yna rhywbeth gwahanol i gael. Ddim eisiau jyst mynd ar ôl y cwrw a'r lager arferol sydd yn cael ei gynhyrchu yn fasnachol i neang. A ti'n sôn am beth ydyn nhw'n y iaith, a mae'n andiddorol, achos mae nhw'n goffod defnyddio bob arf sydd gyda nhw i gystadlu. Felly mae gyda chi enwau diddorol a lot o ddefnydd o Gymraeg, enghraifft bragdy cwrw llun lan yn Pen Llyn yn gwneud yn fawr o Gymraeg. Mae popeth yn naill ai'n enw Cymraeg neu rhywbeth i wneud â hanes llun. A mae hefyd, un o'r hoff rhaid i oedd hwn, y bragdy twrnol yn Treforest yn gwneud enwau diddorol iawn yn y Gymraeg. A mae hwn yn y Gymraeg y buwch goch gota, sef Ladybird, ond yn y Saesneg, wrth gwrs, mae'n enw fe Little Red Cow. A beth yw hwnna, wrth gwrs, yw wneud sport mewn ffordd o'r camgyfieithu sy'n digwydd fel arall y ffordd arall fe, pobl yn camgyfieithu i'r Gymraeg, ond mae'n fwriadol yn camgyfieithu o'r Gymraeg i'r Saesneg. A fi'n credu hwnna'n glyfar iawn yn dweud, ond dyna ni ffordd maen nhw'n cael sylw